Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí Rohingya mozolum baf báiyain marhala ókkol beggún gom asó. Gom hontú tákiba? Arkanor zobinot tákite uggúa dán lagaiyóre gula dóriyóre dase hañza dani háiye dé hé koum hé zati. Aijja añára kurbani diya fosón nogorí, sofor goráre fosón nogorí, ek ekzon ek ek roilla buzí buzíyóre dase, tuúnna de tuúnni mora, laánoitta mora, kutta mora morir. Foror háñce dúare, bedurinna háñce dúare, lokkoijja kuñiror dóil ói giyói, háñce háñce foror dece dece. Tarfore yó gairot nái, bála bála hoor finir suzuk faile mottor dase. Gairot hoçé, somaj hoçé, faijja hoçé, fuaijja hoçé, maa baf hoçé, bái boinain hoçé. Héçe yó dhoilla bodhoilla hórkot ókkol añára gorír, añárar dilottú añára fusár gorír. Fordada addada garai aiccí dé zobin hoçé, gorír ki zobinolla? Toi acá goríyum dé añárar rifuzi kemot ziín Rohingya koumor raza boinnó, onorár hañsé rikuwes ar aros. Onorá Bangalor fottí uggúa dipartment loiyóre taalukat asó ar onorár loiyóre taalukat rakér. Ehón kemor modé zalem ókkole zulúm gorér, Rohingya koumor mutti zudda ókkol Arkanor sorzobinor modé Rohingya koumor azatolla, Rohingya koumor Islamor dinoré rokká goríbolla buliyóre dase zará mehénnot gorér, héndilla hé mehénnot gari báiyain ókkoloré bodarottú dóriyóre Rohingyar dojjal 1982 lótiyóre Rohingya koumoré dúka di diyóre bedurinna háñce dúare tókiyot banaiyóre dase tarár fuazzí ainné Rohingya koumor hotá foijjonto nozanér. Hé zomat híbaye aijja Rohingya koumor mutti zuddár fuain ókkoloré dóriyóre galot haní di di baijjá baijjáiyóre ze zulúm ókkol dase gorér, zaga bor zaga dase hár uggúa koumoré tarár súzoke faiyé zulúm gorér. Iínor mutallek kemor raza ziín boinnó dé báiyain ókkol asó, añárar matár tac ókkol, onoráre húciyari diya zar. Zodi onorá dud ka dud, pani ka pani, Bangalor honó uggúa diparte zodi fusár gorí do, onorá zalem ólor dhoore sóiyi hotáre nohoóiyoré, hókkani robbani Arkanor sorzobinor modé mehénnot gorédde, híinoré hóraf banaiyóre zodi tuáñra Bangalor hókumote fusár goré dé híinor modé foigam do do óile, aác hétu kol Rohingya koumor bazaror modé dóra háiba. Hédin salome hodin yiánor ehsas ói zaibogói Rohingya koumor hátot tuáñrar. Mehérbani goríyoré ze zalem ókkole zulúm gorér, e zalem híinoré rukíbolla Bangalor hókumotoré rikuwes goró. Acá goríyum dé fúla sára golat di di Rohingya koume tuáñráre zeilla niki izzot somman rokká goijjé, e fúla sára híbar dam rakí dud ka dud, pani ka pani, zalem ókkoloré zalimi gorédde híin Bangalor hókumotoré foigam diba buliyóre tuáñrar hañsé acá gorá zar. Ahér zodi nodó, hén hoódde óile tuáñrar hóbordari asé Rohingya koumor bazarot. Acá gorír buzí faijjó. Wassalamu alaikum warahmatullah.